Magsayang na aku e. Picture na kayu. Lagyan ko ng karot. Mayap a yabak pu. Payalala pu, ingatan tala pu ring personal tamung belongings like cellphones and wallet pu. Kasi atin tamu pung reports na atin mewala. Although atin ta naman pung police visibility, pero just the same pu, pakiingatan tamu ing personal tamu pung gamit. Salamat pu. Sound check, check. Sound. Sound check. Check. Sound. Sound, sound. Meron na daw po? Meron na? Sound, sound, sound check. Sound check. Mayap a yabak pu. Kambe ra pu ring kekatamung panalangin, iyabe tamu pu ing kapasalamatan da ring makatuki. Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. RB Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Lenny Mercado and family, John Bumanlag, Aguilar and David family, Erwin John Maniago, Eduardo Pamintuan and family, Zamer David, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken May David, Zane and Kevin Manabat, Maneo and Zion Manabat, Edilberto Yumul and family, Violeta Paruli and family, Dennis Paruli, Brian Faruli, Mr. and Mrs. Arnulfo Kayanan and family, Luzong family, Noemi Luzong, Nomer Luzong, Noel Luzong, Boy Luzong, Nitz Luzong, Mr. and Mrs. Eliseo Capili and family, Jacinto and Luciana Capili and family, Rodel and Jen Romero, former Mayor Buddy Dungca and Princess Dungca, Marietta Basilio, Cap Ryan and Charlene Pineda, Ethel and Ryan Dimalanta, Adoracion Valenciano and family, Arienda Sugares and Cesar Sugares, Lauro and Rosario Valeria, Amor Hinco, Ax Canlas and family, Lourdes M. Escoto, Lita and Martha Socorro Dumalo, Doctora Imelda D. David, Mark and Christine Dumlao and children, Marco and Emily Zaki Dumlao, Doctor Antoinette and Rod Matthew de la Paz, Ricky Duncan, Raimundo Duncan, Delia Arceo and family, Eril Arceo and family, Nina Arceo Dimaduya and family, Pia Arceo Cabera and family, Claire Arceo Ramos and family, Rosita and Lucky and family, Margarita Rosales Pineda and family, Maria Fe Pineda Rivera and family, Moises Nino Pineda and family, Mara Clara Fatima Pineda, I and Lulu Aling Castre and family, Lourdes Santos and family, Romeo Manalastas, para pu king keyang kebaitan, Lucia Tolentino, at keng pung kambe na pu ning pamilya na, Asuncion Valenzuela and family, Loretta M. David, Doctor Lex Tomas Pineda, Mr. and Mrs. Romel Aquino, Mr. and Mrs. William Abalos, Zenaida De Leon and family, Mr. and Mrs. Lorenzon Salvador and family, Zila Puno and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Salvador and family, Lerma Soto, Berhel de Dios and family, Adelaida Soto and family, Jinky Rivera Soto and family, Mike and Edralin Velasquez and family, Jean's family, Jorey and Pia Katigbak and family, Perry and Tetet Granda and family, Mike and Nenette Hoxon, Alicia Claire Lumanuk, Gabriel Andrea David, Ella Ducut, Quincy Bruley Sibug, Emmanuel Liven Lumanog, Elizabeth Sibug, Maria Lourdes Timog, para pu king keyang kebaitan, Eduardo Pamintuan and family, Benito and Francisca Luzong, Paz Luzong and family, Camila and Norma Jesus, Andrea and Marina Yacheli, Domingo Luzong and family, Rolando and Dorotea Tagarda and family, Eli, Erly, Rose Jan, Nelma Yalung and family, Yalung family, Jeffrey and Brenda and family, Mr. and Mrs. May Lapus and family, Mr. and Mrs. Agnes and Nelson David, Nicole Paula Mariano, Nika Patricia Mariano, Mr. and Mrs. Albert Mariano and family, Ray Luning Wancho family, Carmelita Nicdao, Rio David and family, Rarel David and family, Rainiel Angeles and family, Ireneo Palo and family, Nilo Nicdao and family, Lilia Aison and family, Gueco Ocampo and family, Justin Baste de Vera and family, Castro Santos and family, Sotomango, Mr. and Mrs. Alfredo Lugtu and family, Lani P.D. Mabuyo and family, Luz Swing, Mr. and Mrs. Lord Win, Aumario and family, Consorcia Reyes, Elijah Galang, Lucina Taruk, Marcelino Taruk, Antonio Arthur Alfonso, Armado Luge, Rupina Luge, Iner Maglalang, Lourdes and Agustin Gintu, Makia Malit, Emmanuel Malit, Gregorio Tan, Jaime Palasigue, Lourdes Esguerra, Malu Supan, Shell Lingad and Otan Mendoza, Lingad family, Mendoza family, Evelyn Rakis David, Ederlina Malyari, Navarro family, Pilaria family, Mr. and Mrs. Ronald Gutierrez, Feliciano Serrano Jr., John Marvin Serrano, Julian Serrano, Salve P. and Wellness Specialist, Acunolistic Health and Wellness Center, Orthobite Dental Clinic, Catherine Lozano, Lazaro, Carlos Catherine, Zach Sadsad and family, Corazon Pangan, Mini Camp Charito Soto, Medina Pagyo family, Gloria Celis Pingol, Nenita Abelanda Figueroa, Minanda family, Maximiana Castro and family, Mr. and Mrs. Malesto Lansang and family, Mrs. Legarda Lansang and family, Rowena Esiambao, Ruben L. Fernandez, Mr. Rene Rivera and family, Charmaine Lapus and family, Lina Biesa M. Santa Cruz, Jenilyn Escuela, Pritzy Ann Arceo, Miranda and family, Gabriel Macapinlac, Dane Bonifacio and Jane, Emily Bonifacio and family, Timothy Janzel Ardalay, Andy and Marlene Poquita and family, Luis and Katrina Castro, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu and family, Jerome and Janice Ocampo, Edwin and Maricon Manalastas and family, Chemari and Diane Kabigting and family, Stanley and Marily Quickie and family, Mr. and Mrs. Abnel Galang and family, Diana Di Marucot and family, Caleb Serel S. Felipe and family, Victoria Matic, Bella Gueco and family, Ruben Matic and family, Saldivar and family, Mercedes Di Macali, Teresa M. David and family, Prima Pabalate and Ira Licup, Catherine Sencio, Joaquin Sencio, Jason Sencio, Mamerta S. Capati, Elizabeth M. Capati, Ronald S. Capati, Ernea Galura, Mr. and Mrs. Henry Tiglao and family, William and Milet Giao, Mr. and Mrs. Hilario Ramos and family, Rehang Jill Alfonso, Grace Alfonso, Mr. and Mrs. Robina Pamindanan and family, Isaac Pamindanan, Jeanette Terado, Arnel Terado, Arinel Terado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Felicitas Bagana, Queen Merly M. De Leon, Rudolph Joan Lopena and family, Angel Bautista, Eduardo Tuazon Jr., Joan Abigail Tuazon, Cel, Erwin and Luis Maniago, Belinda Timog, Yoli Pineda, Elana Marie Ronquillo and family, Ronald J. and Naisa Yumul, Kevin John De Castro and Guanlao family, Rosenelia Guanlao, JP and Tey Yuico and family, Rene and Fe Miranda and family, Eder and Einel Dizon, Ryan and Teng Calajao and family, Jeff and Des Valencia and family, Rolly and Gina Miranda and family, Ferdinand and Dolly Salalila and family, Del and Risa Mendoza and family, George and Joyce Miranda and family, Jansen and Riza Miranda and family, Arjet and Rowena Zamora and family, Danico and Kim Pineda and family, Dale and Jess Pineda and family, Miko Baidon and Princess Pineda, Dennis and Yoli Pineda and family, Rodolfo and Lilia Pineda and family, Annalisa Zo and family, Esme Pineda and family, Archen and Mylene Cayabyab and family, Rosel Pineda, Puring Miranda, Rosario Valencia and family, Remo Lawrence and Sileoni, Doctor Paul Edwin T. Baltazar and family, Margarita Galang Balingit, Laverne Maureen Lumanog and family, Arnie Connie Ducut and family, Alvin Grace Gabriel David, Brian Joyce Sibug and family, Elena Marie Ronquillo and family, Inigo Lucas Pineda, Rusty and Esty Carreon and family, Nel and Lizelle Cochon. Para pu king 68th birthday nang Yolanda Mariano, Jess and Jimbo Malyari, Heidi Medina, Lizelle Manansala, Harold Lapus, Hazel Luis G. Uningo, Hart Luigi, Danil Gatdula, Danilo Lacson, Noreen and Joey Polintan, Elaine Lourdes Enriquez, Marcelino Enriquez, Catherine Enriquez, Christina G. Justin Baste, Christopher Justin Baste, Karen Justin Baste, Mary Ann Castro, Daniela Reyes, John Paul Galang, Mr. and Mrs. Rolly and Jennifer Reyes and family, Mr. and Mrs. Arcadio and Arsenaida Bucad and family. Approval, para pu king approval ning petisyun da, Manuel Greg Tan, Maria Micaela Tan, Jessica Tan, Luca Ryan, Jomari and Abigail Marcelo, Ederlina Malyari, Ronald Gutierrez, Joshua Galura, Erliza Christina Lozano, Sahagun, Medina Pagio family, Joy Paulino, Cinder Cuegues Beltran, Eugene Cuega, Maling Biran, John Carlo Biran, Edwin Valdez, James Paul Bundalian, Cherry Ann Roque, para pu king pangapasar na king board exam, Jenilyn Ecula, Hailin Henobera Manguera, Martina Mendoza, Salvador Nicdao, Adrian Ocampo, Elinda, Jesselyn, and Mrs. Rosalie and Cananio and family, Salvacion Gozun, Henry Manuntag, Ricky Tiongson, Tranquilino Montemayor Jr., Para pu king malagwang kapaldanan i Winston A. Chan, Danilo Batak, Mary Blaze Sampang, Zaina Lorin Hope Matitu, Herminia Bernardo Asuncion, Maria Carmela Reyes, Rodi Mayurgas, Manuel Pineda, Rico Sabado, Melody Cruz Suhail, Raymond Alfonso, Cel de Guzman, Mary Fel M. Reyes, Benigno Galang, Felipe Pineda, Early Magtoto, Noli Lagamayo, Brenda Paule, Jaiden Braille Pangan, Melissa Libas, Esperanza Gomez, Marisa Tulio, Estela Dalugdugan, Rolando de Jesus, Elena Lacson, Perla Limpin, Jose Faizer, Joel Del Mundo, Lolita Reyes, Paul Castro, Lengleng Gueco, Reyes Magtoto, King Jaira Cristina Hustibante, Justin Baste, Maximo Lugtu, Eugene Manalang, Maria Lourdes Almeida, Jasper Ray Flores, Victorina Galang, Jose Esguerra, Belinda Maglaki, Lourdes Enriquez, Martina Samantha Mendoza, Beth Paningbatan, Nori Manlutak, Simeona Maninang, Cristina Lozano, Julius Lozano, Inigo de Jesus, Jean Camp, Isaac Cody Nangkil, Jing Sendanya, Arden Braceros, Mary Ann Braceros, Luzia M. Paras, Luella Petalbero, Teresita Lo, Yabe tala mu naman pu king kekatamung panalangin ding donors ning 2024 Fiesta: Didi Soto Ermitanyo and family, Marieta Vergara, Eloisa Peñaranda, Bernabe de Jesus and family, Danny and Joji Sarmiento, Lourdes Enriquez and family, Susie and Raul Ronquillo, Saint Francis Printing Press, Manny and Eden Capati and family, Lourdes Otu, Remy and Zenny Mercado and family, Roberto Maglaki, Lucita Soriano, Rotzen Arulag, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Jose Guanlao and family, Jesus Rivera and family, Euprosina Yumul, Esther Magtoto, RD and family, Rico Sabado and family, Victoria Macapagal, Rustico Ocampo, Rodel and Jen Romero, Engineer Renato Rivera and family, RY, Babylin Maglaki, Lorna Pineda, Presi Yumul, family of late Gabriel and Fe Olalia, Almario L. Juan, Eduardo and Marie Laxano, Jesus and Jacqueline Manakmul, Rebecca Miklat, Engineer Maggie Arcega and family, Aris and Annie Pineda, Buddy and Princess Dongka, Irene Quizon, Engineer Maggie Arcega and family, CES Batch 1978, Nelo Pineda and family, Buklud Kayanakan, Adelaida Simsungko and family, CH Sally Kapili, Dream Lugtu, CES 78, Lourdes Macapagal, Joan P. Lopena, Dr. Paul Edwin T. Baltasar, FDD, Blas Galang, Felicitas Cruz, Cortez siblings, Dr. De Jesus family, Hilbert Torres, Ricky and Aleli Cura, Gian Galura, Emmanuel Puno, Linda Store, Malig family, Krisha Pineda and Patricia Vergara, family of Divina Duque, Corazon Macapagal and family, Edita Galura, LD, Mike Palma and family. Kapasalamatan na rin pu ning Canlas family. Malaguang kapaldanan na pung Teresita Lazaro. Malaguang kapaldanan na pung Roel Bautista, Reverend Monsignor Sunny Lumanog, Reverend Monsignor Romulo Vergara. Kapasalamatan na pung Mr. and Mrs. Hilario Ramos and family, Rehana, Jill, Alfonso, para pu king keyang kebaitan. Makapasubaling kayadwanan na pung Erto Galura, Hazel Ramos. Yabe tala rin pu ring kaladwa, king pangadi tamu ring kaladwa, Maria Luz Gintu, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya, Erlinda, Patricia, Adolfo, Enrico, Emilardo, Ricardo, and Eufrosina Lising, Dominador, Nelia, Emiliano, Maria, Doctor Manuel Esguerra, Felicidad, Marilyn, Honorato, Pasencia, Alfonso, Emmanuel, Leovigilio, Juliana, Segunda, Felicidad, Biring and Felix Cuenco, Romeo, Virginia and Mary Joy Ocampo, Ruperto and Felix and Socorro, Proserpina, Elmer, Erlinda, Abraham and Eufrosina Dumlao, Honabi Siuling Pineda, Pedro Flores Pineda, Anthony, Telisa, Gertrudes, Alfredo, Alma, Ami, Reynaldo, Alexandro, Marcelina, Romeo, Marisa, Teresa, Agrefina, Lucia, Eligario, Macario, Anasieta, Segundina, Esther, Jose, Erlinda, Enrique, Jose, Joan, Norma, Romancito, Florence, Gualberto, Mercedita, Doctor Ricardo de Jesus, Ricardo Iking Hison, Mary J. Pineda, Canding, Gina Hison, Doctor Ricardo de Jesus, Marilyn de Jesus, Lourdes, Prudencio, Juliana, Felicidad, Segundo. At ding pung sablang kaladua king purgatoryo. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Anting metung a pamilya, makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatiling parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pamintuan yu ing nanu mang sabian na, nganang manabilin ning Indung Birhen Maria kareng migkulangan king alak. O ini mu naman ing panabilin na kekatamu, itamung magkulangan mu naman karing dakal a bage king bie. Magkulangan sikanan, magkulangan king saya, magkulangan gana king bie. Pamintuan ing amanu ning Ginu. Makanyan tang mikalabis-labis. Nya ba tang maging karapat-dapat makisulu king Ginu kaniting Eukaristia, sadya ta la ring kekatang pilubluban kapamilatan ning pamanyawad tang tawad karing kasalanan a kekatang arapat. Anyawaran tamu ing pakalulu ning Ibpa, ngatang sumabi, Aminan ku king Dios a mapamakalulu. At kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat, uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. O Dios a mapamakalulu, nung e mu ke saupan, ala kaming arapat nanumang mayap ampon banal. Ipagkalub mu kekami ing saup mu, ban ikaming gaganap kaniting kapigaganakan king kalinis-linisan a Indu ning Dios, alupig mi ing sablang marok a kayungyungan, alang-alang mu rin king masikanan nang pamamilatan. King kapamilatan ning bugtung a Anak mu, Jesucristong Ginu mi, Dios a mabibie ampo magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king liturhiya ning amanu. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Tumula ka, Jerusalem, makisanmetung kayu king tula na, ikayung sablang malugud kaya. Tumula kayu, tumula kayu ngan kambe na, ikayung sablang migpaldas kaya. Ba kayung masese, mipakabsian king salu nang makaligaya. Ba yeng tamasan mipnung tula ing salu nang maglapo king ligaya. Uling anti keti ing sasabian ning Ginu, akit yu, ipayabut ku kaya ing kapayapan. Anting ilug a mamagus, busal na, at ding pibandian da ring bansa, anti ing batis a masalungsung bubulus. King salu na, kumunan kayu't pasusuan, at panirugan king kandungan na. At nung makananu neng pamatulan ning metung a ima ing anak na, makanyan da kayung pamatulan. At king Jerusalem, karin da kayu pamatulan. Panakit yu kaniti, magpiglas la king tula ring pusu yu, at ding katawan yu sagiwa lang antimong dikut. Kanita yu akilala king aku ing Ginu. Sasaupan ku la ring susuyu kanaku, dapot karing kasalang ku, panusigan ku't ilantad ing kasbu ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ika ing dangalan ning balayan mi. Ulitan taya pu. Ika ing dangalan ning balayan mi. Anak ku, miyabie keka ing bendisyun ning kakatas-katasan a Dios. Benendisyunan na kang maigit karing sablang babai ning yatu. Purian ya ing Ginu, ing Dios a linalang king banua ampong yatu. Ika ing dangalan ning balayan mi. E malyaring makalingwan kapilan man karing tau ing kapanaligan mu. King Dios ne gaganakan da ing upaya ning Dios. Ika ing dangalan ning balayan mi. Kaduang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Ikit ke kanita ing metung a bayung banua at ing metung a bayung labuat. Ing minunang banua at ing minunang labuat mipda na la ngeni, at ing dayat malat ala na yu. Ikit ke ing banal a syudad, ing bayung Jerusalem. Lulwal yang mapakuldas banua ibat king Dios, makagayak at kipnuan lengguan. Katulad ning metung a babaing kakasal a manenaya king panyatang ning lalaking kakasal na. Dimdam ke kanita ing masikan a siwala ibat king trono, ngana, "Akit me ing syudad a yan? Ken ya manuknangan ing Dios busal da ring tau. Makipamalen ya karela, ila ring maging balen na. At ya ing maging Dios da, Dios a makisaut kambe ra. Pulisan na ing sablang lua karing mata ra, e na mika kamatayan pa, e na mikalungkut pa man, o pamanangis, o kaplas a lub. Pablasang ing sadyang labuat at ing sablang bage a atyu kaya ala na ngan. Itang makalukluk king trono, nganang migsalita kanita, "Ngeni, ibayu ku ing sabla-sablang bage." At sinabi pa na pa kanaku, "Isulat mu ini. Apanaligan yu ing sablang sasabian ku at mipaltutungan." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Katlung aldo kaybat na nita, mikakasalan karin Cana, Galilea. Ing ima nang Jesus atyu karin. I Jesus ampon ding alagad na, mekumbira la naman makipagkasal. Inyang kegisanan lang alak king kasalan, ing ima nang Jesus sinabi na kaya, "Kepaltan lang alak." "Babae, bakit kaku mu sasabian? Ing oras ku e pa miras," nganang mekibat Jesus. I ima na sinabi na kanita karing magsilbi, "Daptan yu ing nanumang sabian na kekayu." Karin atin anam a tapayan a darapukanan king danum a gagamitan king pamanos a kaugalian karing Judios. Balang tapayan, mikakalaman yang 4 anggang 6 a tukung a danum. I Jesus ngana karetang magsilbi, "Katmuan yu lang danum ding tapayan." Kitmuan da la ngan pin danum, halus maglapo la ring tapayan. "Ngeni, sumaluk kayung ditak," nganang Jesus karing magsilbi, "at idala yu king manibala king bangketi." Dela ra kaya, at tikman na naman niti ing danum, at ita pala, meging alak na. Uling e na kamalayan nung nu menibat ing alak, ding magsilbing sinaklung danum ila mung bukud makibalu. Inya ing manibala king bangketi, inaus ne ing lalaking kinasal at ngana kaya, "Ninumang magtau, yayapag nang mumuna ing manyaman a alak. At potang dakal na la ainum ding bisita, kanita na la lage ing alak a mayna klasi. Dapot ika, ngeni mu pa lege iting manyaman a alak." Iti ya ing mumunang dili karing makapagmulalang waga a depatan nang Jesus. At iti merapat ya karin Cana, Galilea. Karin na lintad ing upaya na, at ding alagad na sinalpantaya la kaya. Kaybat na nita, i Jesus linuslus ya Cafarnaum, kambe nang ima na, ring kapatad na, ampon ding alagad na, dapot mapilan la mung aldo menatili karin. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak at happy fiesta kekatamu ngan. Palakpakan taya ing kekatang Indung Birhen, Birhen ning Lourdes. Atin kayung tau king bie yu na ing buung kumpiyansa yu atyu kaya? Nang buri ku sabian kanta, itang anggang nanung sabian na, pamintuan yu. Do you have someone like that in your life? Whatever she or he says, you will obey. Atin kong makanyan. Kasi, nung atin kang makanyang klaseng tau king bie mu, buri nang sabian, ibie mu ing bie mu kaya. Pag sinabi nang malutu, anggang pang matuling ya, panwalan meng malutu. Pag sinabi nang maputi, anggang pang matuling ya, panwalan meng maputi. Karagul mu kasalpantayanan king taung yan. Ding asawa yu, makanyan kayu karela? Kandirit. Ali siguru. Ikayung anak, makanyan ko kareng pengari yu? Not really. Itamung estudyante, makanyan ta kareng teachers tamu? Probably not. Ot balamu pin, ala kang akit taung makanyan king bie mu na they have your full faith karela. O yan siguru ing mumuna nang tuturu ning Indung Birhen kekatamu. Mumunang aral a malyari tamung pulutan king Indung Birhen. Ngana migsalita, inyang mekurilyu ing alak keng kasalan. Siguru isipan yu, "Father, no big deal. Migulang mu ing alak, no big deal." No, it's big deal karela, lalu na king kultura da reng Hudyu. Ikayu pung makipamiesta ngeni, nung makipangan kayu mu, e ko siguru makain karug-karug. Pero nung reng pintalan yung bale, makukurilyu na ing tau da. Palage ku, maliswas na la. E da na balu nang gawan da. Uling makarine, itang magtau ka, mangumbira ka, potang kaya makurilyu ka. It's big deal. Nya king ebanghelyu, asnen dagul problema ining rening kakasal, uling mekurilyu ing alak da. Nanu ing meging solusyon ning Indung Birhen? Sensitive king pamangailangan, ngana, gawan yu ing nanumang sabian na pertaining to his son. Gawan yu nung nanumang sabian na. O yan ing matingkad tang akit king Indung Birhen. Ing kayang kompletu, buu a kumpiyansa king Ginu. E naman mu sinabing, nung makamud ya, gawan yu ing sabian na. Ngana. Ala ya, e ya man mu conditional itang statement na ning Indu. It's emphatic na gawan yu nung nanu sabian na. Pamintuan yu nang yutus na. The confidence of this mother king kayang anak. Nukarin manibat yan? Nukarin manibat ing kumpiyansa nang yan? Siyempre, king sarili nang karanasan ning Indu, ala nang kutang-kutang. Memintu ne mu. At tatandanan yu pu inyang puntalan ne ning anghel, "Maria, ika ing mepiling maging indu na ning anak ning tagapagligtas. Ika ing maging indu na ning anak ning Dios." Nanu ing kitang na, makananung malyari pu yan, dalaga ku? Ing Espiritu Santo, lilungan na ka. Balu yu na ing kwentu ku. Dimdam ye inyang Pasku, inyang simbang bengi. Ing kutang, sinabi na ngan ning anghel ing anggang detalyeng kailangan ning Indung Birhen? Sinabi na ngan kaya? Sinabi na kaya ning anghel, "Wa, ika pin ing maging indu, pero manibat potang ipangagli me ing anak a yan, dakal na kadalanan, kasakitan. Munang dili, malyari kang madimanda uling mebuktut ka, aliwa i Jose ing tatang. Kadwa, potang mibait ya ing anak a yan, hantingan na kayung Herodes, maging kayung NPA." Sinabi na kaya ning anghel ita? Palage ku, ali na. Pero mekitangwanan ya, uling kompletu ya kumpiyansa king planu na ning Dios. Mekad, ita mu, makanyan mu naman ing pagkasakitan ta king bie. Potang makukurilyu ing bage pekakailangan mu king bie mu, mekad you ask God, "O ba't aku pa, Ginu? Kaku pa milyari ini, mapanyimba na ku man, Ginu, me-stroke ku. O te mu ku pa pete, Ginu, ot ngeni, makanini ku kabilyan. Ginu, ot king pamilya ku pa milyari ini. Ot kareng pang kakilala ku, kareng pang kaluguran ku, ot peburen mung milyari ini king bie mi." We ask God a lot of things. Siguru, masanting a aral ing pulutan tamu king indu. If it is from God, it cannot be bad. O yang kanu ing the handmaid's mantra. Nung ibat ya king Dios, e malyaring magdalang karokan, e malyaring e magdalang kayapan. O ita ing mumuna. Do whatever He tells you, ngana. O ita ing panagkat na kekatamu. Mumunang panagkat king kapiestan a iti. Ing kadua, ikit tamu nung makananu ya kayupaya ing pamamilatan na ning indu. Nya siguru, itamu, dakal kareng Katoliko, malapit tamu king Indung Birhen. Malapit tamu king pamagrosaryo. Uling asnang kayupaya ing kayang pamamilatan. Nung malapit ka king indu, e malyaring e ka milapit king anak. Nung lalapit ka king Indung Birhen, e malyaring e ka milapit king anak na, ing Ginu tang Jesucristo. At ing pekatatauling dili, bisa ka tali, makurilyu ka king bie. King Ebanghelyo dimdam tamu, ing pekakailangan da, alak keng kasal. Bakit? Uling mag-party na la e. Mengari mong ing alak, ya ing babie saya, babie pekakailangan king party. Tabalu nung a-imagine ye ing metung a handaan, party, alang alcohol. Ing pekakailangan, ya pang mekurilyu. Mekad karanasan taya mu naman yan king bie tamu. Ing pekamaulaga keka, ya pang magkulangan. King bie yung talasawa, mekad magkulangan ing katapatan, ing pasensya, king kekang obra magkulangan ing sigasig, king bie magkulangan ing gana. Potang makurilyu ka kareng bage-bage ngaren, pekakailangan mu king bie, nganang tuturu ning Indung Birhen, lumapit ko king Ginu. Ya, karing lalapit kaya, alang magkulangan. Ngana ning Indung Birhen, alipan na ku ning Ginu, nganang mekibat king anghel. Alipan na katamu ning Ginu, nung agyu tang ipanibala kaya ing sabla. If we can surrender to Him our full trust, our faith. Anggang pang nanung mangapalyari king bie mu, nung ibat ya king Dios, alang nanu mang marok ing malyari nang ibugan yan keka. O yan ing kasalpantayanan na ning talasuyu. O yan ing kasalpantayanan a pepakit ning indu ning Ginu tamu. O yan ing kasalpantayanan a pakiapusan tamu at panalangin kaniting aldo. Amen. Talakad tamu pu. Pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ginung Jesus, tegulaling nang lubus ing sarili na keka ning Nuan a Birhen a indu mu. Ayapusan mi mu naman sana ing kasalpantayanan a pepasyag na king pamisip, amanu, ampon dapat. Ngami pung manalangin, Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ulitan taya pu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, king mayap a balita mu, panagkat mu ing kasalpantayanan a tinggap mi, king binyag ampon kumpil. Dapot alus e maragul. Idake mu ke sana king matatag nang kasalpantayanan ning banal mung indu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginu, bina ming pagmulalan ing kasalpantayanan ning indu mu, inya ausan mi yang indu mi. Indu mi mu naman, ibie mu sana ing lugud mitagulaling king sarili mi keka, antimo ing depatan na, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, ibie mu sana kekami ing tetagan tuki karing bakas nang indu mu, at ing tiwala karing mamuntukan ming espiritual, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, ibie mu sana kekami antimo nung makananu mung binie kang Maria at karing minunang Kristiano, ing katapatan king pamakirake king metung a tinape ampon metung a kalis, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, pagkalaman mu lang kapaldanan ding atin kapanandaman a lalapit keka. Dinan mu lang kasngawan ding pakakalulu, at aslagan mu la king bie alang angga ding meyangu bie ming kapatad, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ngeni idaun tala king Ginu ring sarili tang kapagnasan. Kambe da ring kekatang panalangin, yabe tala ring kapatad tamung makukurilyu king sikanan pamikakatawan, ding masakit king miyayaliwang kapanamdaman, ding kapatad tamung makukurilyu king kayapan, ding makakutkut king kasalanan, makukurilyu king gana king bie, ding milalako na pag-asa, mananasanang ding amanu ning Indung Birhen, yang munye direksyon karela. Daptan yu ing nanumang sabian na kekayu. Maging mapamintu king amanu na ning Dios. Ginung Jesus, ing Birhen Maria, binie na ing sarili na at ing sablang atyu kaya, ban asuyuan na ka king mitmung katapatan. Ipagkalub mu ing grasyang salpantaya kami keka, antimo ing depatan na, ban apagsilbian da ka at ding kapara ming tau, antimo ing gewa na keka ban ing bie na. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Thank you, Rev. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, makaibie sanang maragul at e tagan lub kekami ing pamikatawan nang tau ning bugtung a Anak mu, anti ning king pangabait na, e ya mebawas ing linang, nune bagkus ya pang lalung mipabanalan ing Indu Birhen, idayu na sana kekami ing sablang dungis ning kasalanan, at papalyarian na lang makatula keka deting yayampang mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampong makakabus ing purian ampong pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga a lubus mayupaya, at ing purian, parangalan, ampon ibulalag da ka kaniting kapagmasusyan, ing kapiesta ning Nuan a Maria kapilan man Birhen. Uling pengagli ne ing Anak mung bugtung king upaya ning Banal a Espiritu, at samantalang e mebawas alinang ing pangabirhen na, beit ne keti king yatu ing sulung alang angga, Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, ngaming pupuri. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu. Osana, Osana, kakatas-katasan. Osana, Osana, katas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Osana. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimong titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampong kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana, Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, dinwang ne ing kalis karing disipulu na, ngana, Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Talakad tamu pu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan ampong pangasubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampo ning kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang obispo, pari at diakono. At ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mie. Idala mu la at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu kami ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, Birhen ning Lourdes, kambe nang San Jose, ing esposo na, ring nuan a apostol, kambe nang Santa Bernardita ning Soubirous, ampon ding sablang banal a mibibie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun. Apurian ampong apalagayan da ka sana king kapamilatan nang Kristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Panabilin ning kekatang Indu, ing lumapit king Ginu, potang makukurilyu tamu, at daptan ing nanumang pagawa na kekatamu. Anyawaran tamu iting kasalpantayanan, king panalangin tiru ning Ginu tang Jesucristo kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Anak ning Ibpa at Anak ning Indung Birhen Maria, ing makapangatmu king sablang kakulangan, mapalad tamu, itamung lalapit kaya at ausan nang tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu at kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ngening tinggap mi ya ing maligayang sakramento, pagkalaman mu ke sa king pakalulu mu, ban ikaming mitutula king kapigaganakan king Nuan a Birhen Maria, ampong king pamakiwangis mi kaya, mangaintulid keng maging talasuyu ning misteryo ning pangakabus mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Daptan yu ing nanumang pagawa na kekayu, nganang manabilin ning Indu. O yan ing sikretu ban kumatmu ka king grasya, kalupa ning Indu. Ing king grasya katmu, e ya kapilanman makurilyu, uling ing Dios yang kaya mangatmu. Siklaud tamu pu. Panalangin king Birhen ning Lourdes. O kapilanman Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig. Balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan. Lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario. Ibat karin payabut mu la ding kekang kasopan, at dakal na lang masakit a panikwanan kung makitulad king kekang kabanalan. Ban misan a aldo, makapakirake ku king kekang ligaya. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Tanggapan yu ing bendisyun ning mayupayang Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume na kayu, mamintu king panabili ning Indu, daptan yu ing nanumang pagawa na kekayu. Salamat king Dios.